anasa za dunia ni ubatili. Najikana duniani nisikose kule mbinguni. Najikana duniani nisikose kule mbinguni. Mawazo yangu yote na yawe kwa mambo yaliyo mbinguni. Pesa, mali, anasa za duniani ubatili. Najikana duniani nisikose kule mbinguni. Najikana duniani nisikose kule mbinguni. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nikiyaondoa sitaweza kushinda, nisiyaondowe. Nikiyaondoa imani yangu tapoa, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nikiyaondoa sitaweza kushinda, nisiyaondowe. Nikiyaondoa imani yangu tapoa, nisiyaondowe. Furaha kwa washindi siku Bwana atakaporudi. Wale wote waliolala kwa imani watafufuka, wapae wote mawinguni kumlaki Mwokozi wao. Ni furaha kwa washindi siku Bwana atakaporudi. Wale wote waliolala kwa imani watafufuka, wapae wote mawinguni kumlaki Mwokozi wao. Wimbo mpya wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watakapofika, wakizunguka kiti cha enzi. Wimbo mpya wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watakapofika, wakizunguka kiti cha enzi. Shangwe kwa watakatifu wakivishwa taji ya uzima, wataimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wakitembea taratibu kuingia Yerusalemu. Ni shangwe kwa watakatifu wakivishwa taji ya uzima, wataimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, wakitembea taratibu kuingia Yerusalemu. Wimbo mpya wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watapofika, wakizunguka kiti cha enzi. Wimbo mpya wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watapofika, wakizunguka kiti cha enzi.
Ni huzuni kwa wenye dhambi wakiachwa duniani, watalia wakisaga meno na shetani kifungoni, miaka 1000 gizani wakingojea hukumu. Ni huzuni kwa wenye dhambi wakiachwa duniani, watalia wakisaga meno na shetani kifungoni, miaka 1000 gizani wakingojea hukumu. Wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watapofika, wakizunguka kiti cha enzi. Wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watapofika, wakizunguka kiti cha enzi. Wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watapofika, wakizunguka kiti cha enzi. Wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watapofika, wakizunguka kiti cha enzi. Wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watapofika, wakizunguka kiti cha enzi. Wataimba na Mwana-Kondoo mbinguni watapofika, wakizunguka kiti cha enzi. Uyakima na ndivyo yakima umanchi murigiri andonsi asore emambega tukunyaka tukwarga ngocha asomorubiri oramukia ana mono ritukerigare Tuesday edition tuko che chitariki 15 neyemo otinyino yo gatano na kabere mwaka 2024 nabo igobuna botambe buna tonyete koto kote ikuritu kuriga ntonyaka koto konyana rero na ngatonya ni koto konyana na gatuwakirinya saimbu ya mono anyare ko bakautu kiritu kuria rero nande turanyara ko to kurigeli ari abere ko bakakwateka kura chingo ngwanyi chense anamona muna umuriki wi gazeti ya Standard na boigo e gazeti ya Daily Nation banyare ko baba gutubekera asemesa na iga ngushito kunya ko tukumurikire gazeti ya Daily Nation na boigo gazeti ya The Standard muna Hezbon abere ko baga ko komanya uyake imanje rietere ni nguru kwa Hezbon bosire na boigo ndokela meke konge Teatralgedi ariarisko asiti gazeti chiga nyuma tutarasoime ininyaka tukuimanye asinche yuwikenunga ingi kegenderete anamono kero aba Kenya bakuna kuburinga ine umumura gw'imyaka 33 nanya ko bakaguita abantu 42 eneri swali mwancho mwegeri yabana gwetera ase namba itorire gabu ase screen abo kunyaka gukurike comment yago ibirengere byago nyaka bagukubwatuka nabo kunyara koko twakira isimiri tukuri arongo kwaturi baga nyaka bako kwana 9 am asemo igoro yo boitio bubwa gendete bakorekana imi county ya Nairobi ase abantu 10 ya mobile kiukuruswa asiri bwagoriri lakini teatralgedi ariarisko asichigazeti chiga to chake gazeti ya The Standard is born ndo chenge picha 10 ngo historia kwa batoko murekera igore ya DCI batebona umumuro yagwa kwanda gusomo sacho bimyaka 33 bagotebanga nero le sirio kira gosinero le maiga yo butuburi bwa bete bukorekana ari ase kware kwari ya kware gushira kumurekera se picha 10 na boigo to kumurekera picha ya 4
indo chenga government ni gegendrete wote abuna amandamano yagendrete a Gen Z ni gakunyara koba funded gusako ba sponsored n'abantu getebale gose non government organizations so nyorenga niko baga bale foreigners niko baga terenga no mo former president Uhuru Kenyatta ndabo niga batebiringa is non governmental organizations gushiro kwa speech ya kane tumanyenga mara riaya amurikiriki mana wege dialogue niko yabire koba gego fail go chaka asikiri bate abuna leaders go sabarai once niko banyare koba bakoba divided go se kubagikana niko asega se the standard nara wito chikora murekera nabwo tumurikiriro bicho se nabo go se uchase chipeti chama ya kigimo buya ke mana bwo asega se the ya dini chirindo chenga se chipeti chisko ga igano musayo yuna babe kire bicha yaye kwa ngaisiro kira I don't know lakini yote tisa kumni kwamba ntujukunya kwa tokuligiria aso me ntunya kwa tokumanya ine neke maene kero toganyite serikali nyaka gikubatuka oroboti oroikenu ditukuri goromanya ntiko baguchaka umani bwimibere eri nabo igo umukagirwo yo igari tukuri gore mambisana nanya tokobaka kubikubiara kurinde asaba Kenya banyari ko bakubwatuka ebirengere byabo nagoteba nga andake ne drama ya rosigu okanya amaswari yaba Kenya ayo tisa kumni kwamba ntogenda kubwatia ingani yiga nabo gasensemende amaftani ganya tokobaka komenta as amend teriguri 39% na bego 25% ase petrol ne diesel korengana amureke mbikiryo korenga amafta aiga Kenya na bego ase chinse chesko chepeche menongebere aba Rwanda mbachi kunyako bagwaka ekura yabo ku mwaka isiko gusiko muirani ekerugo mo president bwense eyo magayo kora ense yo emyaka 20 anata moi maybe umodoro chibusi bwango kwanyatara iborwekera actually umodo ikiri mu myaka 24 ni mtu wa 2000 actually maybe na wala nyorenga oyo gukwana tara ikimyake no tara ikimyake yo mbogo anyway neri lakini miaka yachire Paul Kagame uragambire yes na it is good into akwanete iguru y'uburayi bwa Africa tiga abantu baru uburayi abantu bande basoha yeah exactly so ayo umete neba Musa kero agotigo uburayi gosedi konyora akotire akwatenga bono karibu na Joshua banya ko bakubara Baisiraeli bachitu kuamini bagateba nga abagantu bamini bori lakini abamura bari bakabara bakabaikensi yo mwana kanani bakabatigoro naye karati ko yake indi ibintu byakendera exactly so say because the standard turamulikira igoro ya non government organizations singondo chomora president William Ruto aboteba bagendrete ko babago sponsor abijane bigagendrete kwandamana aiga Kenya bura neka ukumanya unyoreka goruma igabingo batebire buna na ji protest ikoreka na se country batebuna former president Uhuru Kenyatta nero rengi konyara ko bagago sponsor aba muraba iga gukora ukorobekana ase chi street cheto chonsi picha Kenya nemona somo jo Nairobi nabayigo chi capital city chiritomo ende chinyinge lakini ige karokora ligera Hezbon bani go metana nera tabati musimamo ekera go chakera ando chabuntu kana round actually agachakira mo president akarora bono tiro mo president out there was non governmental organizations bono mbo mani kyabatenga abamurabega ba Gen Z ngonyara kabare ko babako ba sponsored okora amandamana yabekera kurigiriryane niko bago street bona abantu aba from nowhere actually ari ngalanje bakwewa onyora abantu bakari go sponsor amandamana yega abantu bakonyora ufadhili obaga nabakesana lakini katukuliringa ekigori kyabasaya bali bagwe soki igende gitangani tumetenga tumeweka tumerewana na tutafanya ikina kiage kiri abasaya abona abantu basomete kero bari ko ligeri finance bill ndu aligeti ngani ywa samangana itama yiga tukanyora nga kire osonyora no mugusinyi omusaya abazaye mbaraba gusinyi basomire finance bill eri base kote yabaguzi bari batari kuigwa aso umuntu waburi bakwe gubwike gusi nyona bakamba bakorabo abataita bakorabo abagera bagakorabo bono abantu abakiramo igento ntware gosoma ngaki
kobeka ense ngima kobangi kinyorekemo Yes. mtu aroche ngamba kaba Kenya barenge US mbakoreki mbakorete korobekana abakenya barenge Netherlands mbakorete korobekana mbaka ICC Yani bakora korobekana araria ese isiko goseke isiko isiko ikachemba si chirichia a Kenya nabo igo bakamnyoka mbaka ase ekigambiro ekenene Netherlands bakora okorobekana igo abantu abayiga nambe mu murayibwense otebiu aisaranse n'abaraibaye abange serikali yaye kera bangire serikali yaye amanyenga eno murayibwense kaukwane getonga tutafanya amekyo nga geikira nyore kigwikena nyongiri wikena ateme aikirani actually da raba muraba gaba kubori asani ngaki kera murayibwense abatebanga ti project njira cyokoro sinyomba umorojo muntu gwasomire wakure university intaniore okanyite emirimo ogotiga kobera intani ochikorosi nyumba Kozane tinyombe cyakorosi in fact mbora anamona uchiro just city the town bono mbora ali ababa sabanga metinge gasi maybe yokori kwe gotokara e town bono nkyago cyokore to nigagara gasi te nyombe ngokonyera because gasi te town ngago rusiere nte ocha wakane nyombe yaso the same thing mwalimu abalimu bako na chubone bangiyo kwa kinyombe chiga mwalimu ne mugetie roni gosine ya 200,000 akagachira mwaye roni etarakora government igomurachere eroni awakana gosine je government awakana aina maswali ali to abakenya bako na kupuri ibintu bingamne bigana ni byagerenga abakenya bagechigu anamono abasaya bari abayibuli babatewe bago strain bago struggle gosomi umwana weka okore university nambo igo umwana uri chaka atabwati kazi ina bwata maskara lakini hasti yakura masakarari isinginja ko irobe kagaiga batebunga gendo wanya gakwanya aigara asumu muntu alitaye no muntu kolitaya umuntu ikikimya ka 60 ochimoino no maybe tatai to go ese company ya umuntu naro kitimya ka 66 lakini akalika bwati miaka 50 ona rende ngaito gochia nende ko sei company iko ikoru yantake ikiana kia basa bakuburinga ki the government accountable as kendi gions kirego nyaka okeo korekana una enchire ya moyo kone kinga chira chiri umura ibwensa ko nyaka bwako bwato ko kya saba Kenya ngwikena chiri ayigani gagoja kero ekiombekeria kya mura ibwense atebete nga Ford for Democrats koru asenseri ya America batenga ekiombekeana kego fund amandamana aiga asikonde chenzi bagende gokana bateba ngantu nte yotoa kende abasamaria baya bagocha batanyalito kwandamana batukurira amachensa abantu akorana abande na tuteti any reader in fact ba roast jidona ndi kabisa baikara street bakor free na match unegati yari agendete bono muraigense nigaro kwa na yuo chingaki arenge kwigora emerobiri y'amagendero imiye county area Nakuru sanyata kabaka gutaru ikase chinsemo chiriche ore karau na boigonjoro bitukurego naro muraigense go na match dikogoza according nebirengero byana igorota ryo ryabwento goisara kobere garime anso kwanira abantu anso ko bachi promise chitayo like ki promise nabwate gete okobwango campaign ya campaign ya ringe mepia to ngamba tukaria mega regote anga tutatenga tumetenga tumeelewana tutaweka ibintu by'abakenya batatete kwego anamono ekegori eke tatete kwego nandi gora kanya ko ka oswega ligoro akansa ko gutwana nandi ko ruchia chingabune chiga bona ibintu bingamune bika mbiri umuraibwense abwene tabe ngano umuraibwense onyaka utaka ukwana n'abakenya nabwate freedom atebenga asigete ndubwate chi national holiday abwente ukwana n'abakenya elegasi yae noko make sure nga ibintu byabere implemented birachi kunyaka bikoreta amagendero asense ya Kenya ndense ya Kenya inyara ko bageko gende fantastic nare chino ninje no muzaha nekera ko tebanga ngorosi ari hostel ego chiko bwata abana ego chiko bagego yenyomba yabana asense meyo arenge gutupia enda manya ko bori umugambi were yuga tukona shamba ya gutwashapa tora agache kunde igotari shuwanga
ndio kitu itafanyika. Lakini totika no kabuti Lisbon Tuske chibosio moto ga tukwanira igoro ya Meru ama na Tharaka abamenyi ba kwanira igoro ya Gimidu Kindiki. Yes ngo batekana no president ko subuta aba cabinet secretary bonsi p kubabeka isiko iganekera seme igaba Meru ama na Tharaka bawate abana ki anyare ko bagakurigereria ekera chiko chore cabinet amwira niyo igakidure Kindiki ase ubu egasi ayo nari okora butami. Actually ase baraza abawaziri abaiga abantu bagenda kuna okwaneka kiture Kindiki amona apap na mwamba uwe michezo karango na korikeria ase news gando chinga abantu bezokira bagatenga abawaziri abaiga babiri barambate mido kora emiremo yabo utatigarende katokurigeria enkwana y'umukonyi w'umurayibwensiri tukuri ya Jumapili naragite ikiara sana EOBC yiga yamu sike Abraham Kiture Kindiki asikiria tebetenga andake yanyere ko bagikubwatira na kwanikinga amarungo nyara ko bagakwena chinsemo cha Mount Kenya bono tamaitinga ikigangi kunyara ko bagikoba igitango ari ucha somure wins tanya ko bagakorigiria ngani yiga nani kato korigeri ki Abraham Kiture Kindiki na bete igati yaba chiroya kirija ko mwakirisha Ruto chinga kijiri abwate ekina ICC yes ICC ne mondo rukwanda gari omotenenera mpaka na iruta tari kwenda I remember mpaka ngake amunira changire tukasarani tabwate pesa cyuko ikororo akiri agatuma chiroya cyaye abwase Kiture Kindiki anatoka bagako mwakirisha Abraham Kiture Kindiki na beto musani oimesana bumurayibwenze I don't know lakini aba Kenya bakoboringa andake onyore ko guchikoreta na ne cabinet ende yabasani bawo ahinto guchunyaka to kurigereria na ndira asimonya ka kuwisansubia onyaka bakokoreta ki e cabinet ende enya karuto kurigene na barai banyere ko bagweso kina kwanire ngani yiga gento bagento kuboringa tareta chi politician mbemo tareta umuntu nga because amokonya tasigete ene government nawe go e government manyakara uru murai nkora ahora abantu bari bagwanjite na bari batagwanjite na mbemo idasimonya ko kuwisansanse oveke chiplani chiawo chinyaka bachiko fiti abantu abega bonds because monsi n'abantu bawo bayinsi yawo ngwenta ko nyara ko bakurigira amagani yabo indi banyara ko bawisenekanga umurayo nayo twamachorete n'umurayi hari igo ikingeri umurayi wensabwenta kurigereria erinde amabachora e cabinet iranya ko bagikosukia ensi ya Kenya guchibosyo tuskimo tutokwana igoro dialogue senkwa na yawe ntuchakari tukore igoro actually ndo chenga aye bawte abonga yabe tako bakego fail go se egatenena ngo bwatekana nabarai abanke abo babwene tugochwikaranze cha dialogue yiga babete ko babako read from different scripts yani kero munda bwate akatware page yae kero munda bwate page yae yani aye kero to kwana abana murasizeme azimio eka twana Kalonzo Musyoka yuchino amalo ama na Martha Karua niko barenge ko kananga enkwane yu etugutirware gose teri guchiko bage kokorekana actually ko ritanga ni Martha Karua na Kalonzo Musyoka ne abandi ribaro kubeka etsigo cyase robot ruanadiko banya toko baukana bagatenga ntuntu yabo umurayibu wa umubwazimiro moja wa Kenya Alliance muskirera Amolo Odinga era kanjirana lakini baadaye agachagatebanga tingiyo kera nyari fata consultations again to paite ya baraya baga bakoirusa ne so awetenga n'umurayibwense ngeringa umurayibwense nabamoko igwana alafu ikuka enga kiyo anyara ko bakago tiga usingi kena usakuruke ekina kianda ke according abantu bakwana usinga Kenya ko bakeko tebekana usinga tonya ko tokomora rumurayibwense na bagatebanga tumeweka tumetenga kenteki ya koromire tumeweka tumetenga iyo ne kauli yae anda mono eriye ko bagikuruma bakenya abakenya banya ko bakoranga keraba rori erieterika tumeweka na tumetenga mayanga iyo ni kitendawili igo anyo ndi umurayibwense are straightforward awatabanga ikigage korekana wikanga kigete andi giakorekana baraja baigamba kumutama lasima barakonya ko bakumoikange
indi banyako bakomokonya emiro birio yiga yense inyako bakeosuka ujibosi inko tosike mo tokwanda igoro aba governor bono noche na barabungo chibade ko feel obori togete asendo chenga Gen Z bono ko ba mbere ko ba go demanding a good governance nyara ko ba ke koreka Nasty County in fact ndo chega igani ko ba bere ko ba kure promise ngango chikonyara bade ko ba go tarra go sekorobekana ase chikonto ni county ya Kwale, Kilifi na Mombasa ineti headquarters chiri chiavise chigabana nabo iko indo cheka igabarure promise ndanga seseme ya Rift Valley ngo chibare ko nyara ko bago tarra chioffice ine buna na kurukeri cha mona Barinko igano kurobekana bawo chiwatebanga bagavana baigani ngo babwate oborai obobe ase chi county go timetinga na ki ego chakwa ase chiavise chiga ndo chikorera ngo chibare ko soime baragere bari ne birabiri kabisa actually ke konge ase county ya Bomet ko baragumba robekana nande bagote bagatari kurobekana utawasalimia I don't know ine rirugango iwa utumika wega ngayo anataka salimiwe kidogo I don't know ngaki wawezi kwa kwani lakini ndekera bakonya bakora maandamano yo murembe bane kinga kiningio bagusari because ni biyusa kani yabakanya ngabono ebunge ya saritigu bone ya atumikire kibese cy'abakenya ibango y'abakenya asoire gari yansire korino fete ebungeria igo kero bakorokorobekana ati basarikende yabaikari baikyama naramishabo indi banyara ko bakanya rumuntu bakwa anye bakanya muntu bakwa banantike itabairane exactly bone page ya ikomingo tore komurekera asega sete yago ya Daily Nation tore igoro yo suspect iga ibwatrani no buiti wense mo ya Kware yo bwisoro komurekera asire bwime ane gazeti ya The Daily Nation lakini ikera igando chino tokore gazeti ya Standard ndo chikwira na tokore kima torenga asibiri wichi wasona bagosoria na ki amagana genre actually ke konge katuchaka ase gazeti yiga matutaraenda asomugano yugo mu muro w'imyaka 33 tukora inyura randia Paul Mackenzie actually no yone Sirio kira ye wachiende kora chinse amochiri ya Kware Mombasa abwate kanisa abwasa abantu gwetani chimibere nabrabanya toko bakonyorwa basireti amagima abana bwo bagatinde kwa chi family cyabo chitamaeti bono ekina kyaendo chengani ngokegendrete ase korengana amono mo DPP anya toko bagakonekinga chi ibintu biria kunyako baga ko church kubyanya ko biko reduce from 191 to 12 I don't know to 12 au yuon korengana amono mosweri omone Peter anyete ko baka kwera nando bagomo radio yiga onyere ko baka ko chachi kuna teko baka ko chachi wakanyara ko baka ko nyarkana magoso asibu mwako yomo ebina byaringie binge ebyanya teko baka ko sweru nga kieri yaye keto kunyuranga eka ensi yakenjanya teko baka korigetia igoryo burandi bwo mo pastor yiga Paul Mackenzie nabo bakanya ko bakorigeria degree yaye yo burandi yabanga andake nga muntu yigata achite class ya theology theology boni ga ya change ya bire business ibinde bimbye to ko bikurigeri wambaka government kana ko bake guonjora nabo yogote banga bono muntu riwensi kuigura kanisa imesi ya Kenya asimanya ko gakorokia maskara theology kusina koletaga kora nande abantu tigato be uniformed bana tigato tike kona kubwati umuntu nga because amete ko tafsiri ruko 316 buya ngo ino murandi no kara bwati umuntu kara ma find the sin kyako kora nga kiamete nga ki familia ye ngo kumia ngo mongina kurugose nkisiga iga ohanda gose Mombasa chiko saberu nga chiko to anyare chibesa usayibura umwana umuntu yo kumusabira nganya bari kibesa erewe korigere miatana ko gusaba amako kokaraki umanya gusabira amako gusabira erinde tako ko tago isabira aranyora kibesa inda yako sabira bosa in fact abantu ngo tumeka bari amari tagete bobe ana monere to mo pastor ene to bari komisius ire tabno mo bishop wacha komisius ya manjini umuntu akosoka kwanda Mombasa okwera na gusia bishop
na birigo lakini kuinyora se bibira Yesu na tete aboro kia bahe bari banya ko bago choru ase chi group wate asmoko na moko ukende gyons muimukia mugetigororo isinye njaro chinga andake bakwana nguchi gukora bare musako bare tebia akabakani akabatenga mobitige kendi gyons muimukia indagera yoka more gumuri eyende gotigara motigiororo muimukia nyo ndia barandi baitu bamanya baya korobora ndi bongenjire ngabunejo konanga enchiri ya sati yaro konya kagegwa kumati maraba poigo katoska gochibosio aiga kato kunyara kato gochaka igorio bonchoreria polebwa Chief of Defense Forces General Charles Kariu buna nawe gomo inspector omwanene bwa banyanyimbo Douglas Kanja ditukore goro kero barenge okwanira igorio boiti obubo genda tokorekana ime ye county ya Nairobi anamono ase Siramu area mukuru korengana amona ba bisaba igani kabakonya kabakweranga bakoldre obonjoleria ase abanyanyimbo andake gendo keba otebanga kirito obworo bugatoka mpaka emebererie ikaenda kurutu asiri bwagiri lakini amaswana gento kuna kubori kunga ine muntu tayo omoisinga njumo muroyo iga onyata kubaga kubwatugoro nganya tukobaga kwenekinga omwaka niganya tukobaga kokoria obwiti bwa emyaka mingi sana ya ndiko bakegweta wekari tuko iri kanya tukobaga kubiara lakini amaswari amange nagenda takuru ase abakenya ngogo tikubolegera story yezibon abakenya ntombari bariri wisitore ko kwanire gento getabe naroshike go security sana paka yani national media ego post gende kiba kwarigelinga kaineke na maenenga na wibiraiga bono ketoso ase story yo mwanche morigeria ningani turanyora egekombe kia mache edeka emo erinde tunyara kuba tugocha tukwanire story iga asinja yubo imimono erinde nayo nyaka gukubwatuka ebirengere byabuna nachika konyaka ingotebya aburitangani wetera ase nambe yure gabu ase screen abo konyaka ko twakera esimi yago no nyaka gukubwatuka ebirengere byago emambe yiga better be rehab itogo toka chisensia ungatarunga ikiseri and God togo konye mechango eyerase e community yaba kusinguna mwana oeta wende university onge ya kutumia marogo yogo tindi otige skuru ogo bimagwa ya kwasari omogako osariga siaye nywa maru oeta na nasa koregasi serikali ya mobuta oitikaka onge ya kuchandaba family abuneka wetera segincho yo abagaka se abanyina kunywa mayogo yogoti umonto otige kanisa asegincha mayogo yogoti umonto nge yakoiba ulengo umonto ya elia nyoro chibesa chugo kanyora kunywa mayogo yogoti umonto onge yagwetana n'abantu bamwe bobosa igo segincha mayogo yogoti bachaga twaba primo twaba mayogo yogo sibe bindiko bomobere twaba korera kansi na igo twaba konya una twakonyereka aba kamba kwani ngabwirire biya imagoroba yabano bagusiba mitasi mwatoka gusiyengima zamuri tanguru kubwas maset ngai gotoka Kisii County jana ya mabona beri mutumia muri yogo tinga unenya sore na maru ikana rito asenya gitari ya Petamiri ya Kusenda na nyato kwa inga nyora bene gitari ya roba kandwa ya semeri yetatu basi kulikerete
ka ngwane chikosi chia linge chinge jirabe chia chigongonye kana bagata isiko asenya gitari ya peta milia presenta ni wata gitari ya landi ina togita osire ngawa konya baruira somo yumuya bawe na bwana. Kwa majina naitwa Oliver Tambo, mimi ni mwana saikolojia katika hospitali ya Betami Option Rehabilitation. Betami Option Rehabilitation tunasaidia wagonjwa ambao wako na shida za ulevi, matumizi ya mihadarati, wale ambao wako na stress na wale ambao wako na upungufu wa kiakili. Sisi tunapatikana Kajiado Isinya Road, pahali inaitwa Birika. Iwapo uko na mtu ambaye ana shida kama hii, tafadhali jaribu utafute kwa nambari zetu ambazo tuko nazo. Akabatelinga onde wese wato yo kutumia moyo buna yo asenga mbanya kwa bako morenta mapema ataraji kwa bako mbega sara. Kila siku ya Jumanne na Jumatano saa 2:30 hadi saa 3 ungana naye Kalen Atanja akiwa na mgeni Judith Nabwire wakikuletea kipindi cha afya mbashara kwenye runinga ya Amazing Voice of Victory na redio ya Voice of Victory. Kosa uchekwe. Ne numanyite Amazing Voice of Victory Radio and TV twagaririe obokoreri bwitogo cha sore nobwate umuyiga uganetie otonwe obe umuyiga bw'inyanki gose amatanga gose umuyiga o graduation uyu uganetie oirukigwe eyemo ase umutanda o YouTube gose kobekwa ase TV Amazing Voice of Victory. Bono Amazing Voice of Victory noere amonae nabo tugukururukeria umuyiga o live ase umutanda o YouTube boigo ilio onyare kubaikira no nyabari bare ase chinse chesiko tubwate chi public address system echo chire chinyikeranu na boigo chirairere umuyiga o ogende buya utariko butoka. Amazing Voice of Victory boigo ngoena natore obokoreri bo waka chibicha bose photography na boigo nabo konyora chi generator chingiya echo chira okonye ase umuyiga o ekero estima ya butokire ngokora tore cake making, cake decoration na boigo ngokora tore umuyiga o outside catering abwase togocha kwarigania abageni ase umuyiga o boigo onye kubwate umuyiga uyu uganete chiama amone birogo Amazing Voice of Victory Radio and TV no toria iga ase engento yago ase amange aka inamba esime kubwatia 0720173287 ose 0727440332 ose 0720696532. Betami ego kuanya abantu bakabumva n'amara n'amayobo yo gutindi baka affect ebirengera byabo na their mental health. Iga Betami rehab itogo toka chisensia ungatarunga ikiseri and togo konye mechango eyerase e community yabo kusinguna
mwana oita wende university ongea gutumia marogo yo gotindi otige skuru obogima bwaye kwasa omugakwa osari gasi yaye nywa maru oetana nasa kore gasi ya serikali ya Mobuta oitikaka ongea guchanda abantu chifamili chiabuneka wetera segincho yo abagaka se abanyina kunywa maru yo gotindi umuntu otige kanisa asegenza maru yo gotindi umuntu yakoiba ulengo muntu ya elianyore chibesa chugo kanyora kunywa maru yo gotindi umuntu ongiyagwetana n'abantu bamwe abo bose ayigo usegenza maru yo gotindi bacaga twabapima twabamayogo yo gusubiye bintego mubere twabakorera kansile na igo twabakonya unabu twakonyerega aba kigamba kwani ngabwirire buya imagoroba yabono bagusiba mindasi mwatoka gusiyengima zamuri danguru boss maset ngai gotoka Kisii County jana ya mabona beri mutumia muri yo gotinga unenya sore na maru ikana rito asenya gitari ya Betamiri ya Pusenda na nyato ka wahinga nyora wa gitari wa roba kandu ali asemeye yetatu basu kulikerete ka mwane chikosi kia lenge chinge jirabe chia kigongonye kana bagata isiko asenya gitari ya Betamiri ya Pusenda ne wataba gitari ya bangi na kawita osire gawa konya baroira soma yumuye bawe na bwana. Kwa majina naitwa Oliver Tambo, mimi ni mwana saikolojia katika hospitali ya Beta-Me Option Rehabilitation. Beta-Me Option Rehabilitation tunasaidia wagonjwa ambao wako na shida za ulevi, matumizi ya mihadarati, wale ambao wako na stress na wale ambao wako na upungufu wa kiakili. Sisi tunapatikana Kajiado Isinya Road, pahali inaitwa Birika. Iwapo uko na mtu ambaye ana shida kama hii, tafadhali jaribu utafute kwa nambari zetu ambazo tuko nazo. Akabatevinga ondu wese wato yo gutumia mayogo buna yo asenga mbanya ka bako morenta mapema ataraji ka bako mbega sara. Kila siku ya Jumanne na Jumatano saa 2:30 hadi saa 3 ungana naye Kalen Atanja akiwa na mgeni Judith Nabwire wakikuletea kipindi cha afya mbashara kwenye runinga ya Amazing Voice of Victory na redio ya Voice of Victory. Kosa uchekwe. Ne numanyite Amazing Voice of Victory Radio TV twagaririe obokoreri bwitogo cha sore nobwate umuyiga uganitie otonwe obe umuyiga bw'inyanki gose amatanga gose umuyiga o graduation oyo uganitie oiru yaki mwanchi murikiria tugusaba ukwabira sokoro kwisauti asigikira lakini ngora nginya bonto nyako tukuigwana kabaga tunyako tukugenda kurigeria ingani yiga igorio mumuro y'ebw'imyaka 33 yunyara kubaka ko tebanganie nere ori nyuma y'obuiti bw'abantu 42 actually yakonge kero ko ite umuntu oyomo babiri bane 10 42 egere ko make sense ina kibone go chance because umuntu yasare ngikubaitera ndogo tebanga aronto kumanya sare ngikuita umuntu yendo chenga kulingana ne comment ya beleke gutwikera kurwa so mungwano kurukunga nere pro patropa mariga awote abuna abasigara aba they think we are kids. A man confessed to have killed 42 women. Ni gamenye tase nyomba Islam. About 200 meters korwaseki a police station. Incident yare ko korekana kwanza. Yani ngonde tayo oroche omuntu ka okoro wityobo na neri tukerimo. Actually yakonge ke to kohira na bono mbake egekoro. Bate banga aigentu ngiro bakoroka ngaki ama limbu. Ke witiro omuntu. Yeah. Ibinteki yani manyinga alita kuruma wakao awezi akona kokobwati mbakonya akokobwati nenda se angao tokonya akokogotama ngakianya ate koba gekonya kana abantu abaiga emerongene
na babiri neba noyo matabwatiri neba este wiya koimoki akwira mpaka asiri bwagerio mimotu gutororo abaskari mbaroro abantu mbaroro Kenya is 24 hour economy abantu mbaroro konya bakuru gasi osiri towers ase kwari abantu mbaroro bakora bakabutuko bagete biraho kabisa and in fact igane injira ya police station ya so witawasi paraga yana bera atokororo lakini igai government ni mwenda osoka create to tenga ki kigane tenda wiri kia rosiu kyo kanya ba Kenya because amaswali ba Kenya bakuboli na mangi lakini it is good au watu taringa baitire according to mina ngandoche abantu taringa baitire ni pits abana bantu baitire rimo bakarete rurimo bagatugutirwa marimo in fact koro mwaka 2020 ngise bada achagite 2022 abantu abarora barabagima chinyama chiro kabisa chimubere paka boninga koro 2022 mpaka boninga nande kerongo inyura omomuro uri kurusi mebere yiga ase ribwageriga atete nga P4 ntaranyo tiri umubiro w'ikigoro inari ko igora na confirm konangana neri musurio kandera kumutiga aha kareki aigore exactly igo government ne bwente gocha nandira no gwitana atakitenda gwiri indege uko turizaba Kenya lakini asomo muroyo iga na ndike tukurigeria asense miria viga na bogo asa abantu bari bakwarega bwisi bagote bamenyete na viga so bagote ngana osobo abantu bakani tumumaiti we don't know this gentleman Fono tige serikali ndeto teinga ki tu haziringa ki ngai ba murusiti na bemo in fact the bata buna e comment ende achira nga Honorable Daniel Nyamwaya agote banga he was in jail how come he is involved in just saving Teddy he was in jail ndo komentora manaronga nenchera renke wono kerogi ego ikirago amaswali na manga bakanya bakoni ando botambe government ni government serikali ni serikali exactly one is poli kulingana na gazeti yago ise ko rigeri ya zepeche ngende na kiaretire ebintu yiko gusana according ni bintu biryanya tako bikonyo kaninyo mbe yamenyete naro rinda maswali naro nande bagote banga abagana basani baye aya riko bakagoita for 2022 umusacho no mabwata basani 42 how nara kubaita bonse alafu nande kero kurariyeri nchenge ntoge ko musakigima bakaranga ba Kenya na baririmba kunyara kuriyeri oro chenga changa nchire kabuchinge niko chire chinyiche ni mpya lakini wana bande bakareta ekero bama itenga changa chitumekire chikore kadaiga ne chinye chikore kane bagataba ngumzitwate wajinga bwana changa chitumekire ntomete style jire ne chinye na kichokoraki chire yango barete na chiri chingo tuchiare ngoro maybe abanda afu tuna kichigo toka ibere chioka ase nyombe bono aya igana maswali ali togoteba ngabono munguru aswane kati agayane kiabeire kongezi lakini aba menyi baigisi bagoteba ngano mumuru yamenyete bakani batenga ntuntu ara komorora wono nkasobo isekenyoro kiri bagoteba ruete bagatega ntuntu mumaiti ononye kinyororo chikia ukane na ngigo tambweti bono gwikiraga bwa Kenya mbabwati kiamboli na gwategereza serikali yetutei Kuna kiendo kio toka tegereza serikali kulingana na mimi ikero ndo chenga bakaruni ya ugento akara tebanga hiyo ni light za Sakayo watu si wajinga ni comment cha chirega yisato na chita murekere chiri cyo mu gusokigima keto gutigana nengane yuge konge turamurikira yechi sport gusemi chieso uzinga ibiru bitu niko benye ko bikotwerera kuruga ikya toko murekera sense mechi kwasaboneka ko manyaze gazeti ya The Standard indo chenga bamurekere tena nde Spain amo na England buna yabetike kwera team ya Spain yabete ko bagegweta na koira obunyangongo bwe ligi nabeko bakamurekera mu bosiro ko kunganere ya mal korwa sense me ya England uyolo ni myaka 15 no and 16 years abete ko bagagufunge go nabega karuchi assist inye
bakamwa batanganere young player of the tournament na betu bagakwegwa ezawadi ya iyo makigima yani akura se club kia Barcelona igitimia Barcelona nebwate omogosori gitora chikobe value NNA as a market ekero transfer market igigendera lakini mbao chikumubwatoka kulinkana kuna ebyombo bya padi bigenda tukomolekera naga bwase gazeti ya Standard asibiro bichigosori no to gukorera asiri tukurya rero ya kimando chinga ase general no twachukunya ko tokwera gabo aya ni tuchukunya ko tokwenda kubwateria buna ingane yu mumuro yoiga ini ngane genda kuna ukwaneka na bwo krumonto na tegerete actually ngane ni go ya chitedi ya bakenya bari kurigiria umupiro yoiga baada yense moiga wanawa badangi suspect ya vitu bya ndio kumuruhusia sawa ke aguwochike yote tisa kumi ni kwamba nono ntumaitinga inki kegenderete iminsi ya Kenya ayinto genda kubwati na kubekera MSA tu ya mangana mayena bwo asumurubiri wa magazeti wekachinga kichinde omungururanya ko bakagutwanje dantu yako tukomena assemble iriya ni gongoro kwa Hespon posire benchendo kelamek gekonga affect the behavioral yabo na their mental health. Iga better be rehab itogo toka chisensi ya ungatarunga ikiseri and God. Togo konye mechango eyerase e community yabo kusinguna mwana oetawa ende university onge ya kutumia marogo yogo tindi otige skuru